Skorda taka bosanska himna. Hvala lepa, Idrija! Nadaljujemo z veličastnim Fridijem.
ste kaj verni? A ste kaj verni v politiko, ali v denar, ali v Boga? Kaj ste verni? A ste verni v seks? A ste verni v ljubezen? A ste verni krtko? Mi smo verni v muziko. Naslednja pesem govori o... Rečemo o muziki.
Evo, zdaj bomo poskusili nekaj iz... A so bili Beatli cool? A je Idrija cool? The sexual male?
the sexual man. Na moji desni ulovski Čipkarija. Na moji skrajni rok Šinkovs harmonika. Tukaj imamo gospodiča Roka Kovačiča Fiša. Markiš na bombi. Prva trubenta Ambrož. Prva trubenta od prve trubente Bela. Mr. Tuvanen Jaco. Tam zadaj na saksofonu Peš. Tam zraven njega gospodič, ki bo skoraj maturiral naslednji teden, z odliko pa je opravil diplomo na saksofonu. Nace govor! Zraven njega vedno resni, a skrajno zanesljivi in idejni oče miru v tem bendu Zorc! Se boš ti sam predstavil? Mislim, da si bil kar nekaj tudi zraven kot organizator. Daj kakšno besedo zaključno še pomeni. En aplauz! Jernej! Se opravičujem, skoraj sem pozabil najlepšega in najmlajšega, saj po Stasu. Pero Bariton! Še enkrat hvala, mi smo bili The Sexual Band, vidimo se prihodnje leto na Čipkariji! Dajte se radi! Noč, še en komad bomo zaigrali, jebega, kar bo pa bo. Wait for yourself and then you'll never be what is in your heart. Wait, little life, and you're not as brave as you were at the start. Rate yourself and brave yourself, take all the courage you have left. Waste it on fixing all the problems that you made your own. But it was not your fault but mine, and it was your heart on the line. I really fucked it up this time, didn't I, my dear? Didn't I, my dear? Tremble for yourself, and you know you haven't seen it all before. Tremble, little lion, and you'll never settle any of your scores. Embrace his wasted your place, your mother stands alone on the ride. Love from your mother, or else spend your days lying your right. But it was not your fault but mine, and it was your heart on the line. I really fucked it up this time, didn't I, my dear? And it was not your fault but mine, it was your heart on the line. I really fucked it up this time, didn't I, my dear? Didn't I, my dear?
pomagali, Idrija. Še zadnji skupaj zapalimo. Your fault.